Li kler ki MSM finn abiz de bann bien de Leta pou ki li fer kanpagn an vi de zeleksion zeneral. Servi SVICC pou sipozeman selebre Zourne Internasional Personn Aze, fonksioner ek ensi de swit, pou ki o final zot al fer enn miting MSM laba, me an itilizan lefon piblik. Nou finn osi trouve, par exanp, Sugar Insurance Labour Welfare Fund finn fer bann event lor event, dezene lor dezene, notaman pou bann personn aze lor zot prop fre, me ki o final chief guest se bann depite ou minis MSM di gouvernman sortan ki ti al laba kouma donk chief guest ek fer koumadir zot ki'nn organiz sa pou ki zot al tir kapital politik alor ki enn sou pa sorti depi dan zot pos. Sou MSM, MBC nou kone ki ti devini, ek gramatin tanto ti pe manipil lespri dimoun an faver MSM. Bann mwa avan eleksion, ti pe fer kanpagn pou asire ki dimoun al vot MSM. Me sa manipilasion de mas la, li pa'nn marse. Me seki tout osi grav, se ki finn servi bann konpagni kouma Mauritius Telecom pou fer kanpagn pou MSM, ek lavey eleksion, dan enn fason bien ontez, zot finn telefonn dimoun, ek dan sa lapel la, ti ena enn mesaz otomatize ki ti pe dir kifer bizin pa vot Parti Travayis ek Dokter Navin Ramgoolam, ek kifer bizin refer konfians Pravind Jugnauth sou MSM. Nimero ki ti pe servi pou telefonn bann elekter, sete 490 4005. Boukou dimoun ki pe get sa video la pou rekonet sa nimero la, akoz zisteman, zot ti pe gagn enn mesaz otomatize kan zot ti pe reponn call la, kot ti pe dir zot bizin pa vot Dokter Navin Ramgoolam ek bizin vot Pravind Jugnauth. Ala prev la. Kitfwa mem saler minimum kapav bese. Aster la, li ou devwar anver oumem ek ou fami, anpes sa kalite dimoun la roul nou pei. Zot lintere se pa ou ek ou fami. Zot lintere se zot mem ek zot bann chamcha. Fer atansion, an, ena pase ladan. Si ou anvi enn bon lavi, pa vot Ramgoolam. Ou kapav pe poz ou lakestion, be ki dir nou ki Mauritius Telecom li inplike ladan? Ala prev la, se le 11 septam 2024 ki fer lademann pou kre sa lalign la, setadir 490 4005. Kouma ou trouve, request la fer 3h41 ek mem pa 2 minit apre, setadir 3h43, li fini process. Donk, demann la inn trete an expres. Plis ki expres. Kouma ou pe trouve, reket la fer par enn denome Gangadin ek enn lot dimoun ki apel Sakir. Selon nou lanket, sa denome Sakir la, limem IT manager de Call Services Limited, ki enn filial de Mauritius Telecom. Ek ou kone kisannla ki General Manager de Call Services Limited, Sanjeevan Permal. Ek misie Permal, li osi enn manm ofisiel di MSM. Dapre nou lanket, sa nimero 490 4005 la finn atribie enn konpagni ki apel Cares Business. Pena okenn lot detay, sof ki li trouv dan le Plaines Wilhems. Me le 28 oktob, swa 2 semenn avan lezeleksion, Mauritius Telecom terminate sa lalign la pou reatribie li touzour a Cares Business, set fwa la avek enn lot ladres, 58 Club Road, Vacoas. Donk, anou fer enn ti recap. Misie Sanjeevan Permal, li demisione depi MMM an 2019, apre sa li integre MSM. Dan bann deklarasion alapres, li dir ki li pa'nn gagn nanye an retour pou ki li integre MSM. Me li pa dir ki li'nn gagn sa top job de General Manager de Call Services Limited la. Aster, an etan enn General Manager de Call Services Limited ki enn filial de Mauritius Telecom, kestion ki nou poze, ki rol misie Permal finn zwe dan sa mesaz otomatize depi nimero 490 4005 pou ki bann Morisien pa vot Travayis ek Dokter Navin Ramgoolam ek al vot Pravind Jugnauth ek so MSM? Eski pey misie Permal gro gro lapey laba par plizier santenn de milie de roupi pou ki li partisip dan enn mekanism, pou pa dir konplo, pou servi Mauritius Telecom pou fer kanpagn pou MSM? Aster, ou pou gagn ankor enn sirpriz, enn gro sirpriz. Kan nou al fer enn resers lor Cares Business, ala ki nou al dekouver. Sa konpagni la, so direkter ek shareholder mazoriter, se nul autre que Basudev Kumar Sitaram, pli koni kom Basu Sitaram, e ki bien, bien pros avek Pravind Jugnauth. Li inportan kone la, kisannla finn partisip a sa lespes de konplo la pou manipil dimoun pou eleksion. Mem si inn ekrir KS Business, mem si nimero la ti atribie a KS Business, nou bann linformasion dir nou koumsa ki sa mesaz informatize la finn fer depi Call Services Limited mem. Donk sa azan MSM, sa manm MSM la, Sanjeevan Permal, ki General Manager de Call Services Limited, so responsabilite paret plennman angaze ladan. Eski Mauritius Telecom so board pou kontigne soutir li? Eski pa pou demann a se ki rann kont? E qu'en est-il de la responsabilité de sa dimoun ki apel Shakir, ki IT manager la? Eski li osi, li pa pou bizin vinn rann kont? Aster enn lot kestion. Kan zot telefonn bann dimoun, zot bizin ena enn database pou anvway sa mesaz, pou telefonn bann dimoun, anvway sa mesaz otomatize la. Me kisannla so database zot servi sa? Eski KS Business ena sa database la? Oubien Mauritius Telecom inn pran so database de bann dimoun ek zot nimero telefonn, inn donn KS Business pou telefone? Me sa database la, se zis CSL, Call Services Limited mem, ki ena sa, parski limem li fer bann zafer hotline Mauritius Telecom, tousala. Donk, vwala seki nou finn dekouver. Vwala sa lespes konplo la, sa bann dimoun la, bien evidaman, zot pou bizin rann kont. Eski Mauritius Telecom so board pou fer enn lanket ek pran aksion imediatman? Ki responsabilite misie CEO Kapil Rissol ladan? Eski li kapav dedwann li? Konpagni kot li CEO pe al manipil lespri dimoun ou pe partisip dan enn manev pou ki dimoun vot dan enn sertenn fason pou enn eleksion zeneral, eski li kapav deklare ki li pa ti kone la? Eski tou sa bann dimoun la ki partisip dan sa travay malang la, si zot ena enn tipe lamour prop, enn tipe, zot pa ti bizin fini demisione ale la? Li kler, antouka, ki board Mauritius Telecom bizin azir imediatman.